sisse meie kolmanda esineja, kelleks on Triin Ojaari, arhitektuuri ajaloolane ja kriitik. Töötanud Eesti Arhitektuurimuuseumis kuraatorina ja on ajakirja Maja peatoimetaja aastast 2000. On kirjutanud arvukalt artikleid Eesti arhitektuurist, on kirjutanud ka teadusartikleid 60. aastate linnaplaneerimisest. Ja Triin, ma ütleks, on veel siia juurde nõutud kirjutaja nii Eestist kui Eestist väljaspool, tema artiklid kaasaegsest arhitektuurist, muuhulgas ka Eesti omast on ilmunud näiteks hiljuti kogumikes Beyond 2 Values and Symptoms aastast 2009 ja Looking at European Architecture Critical View. Nii et igati sobiv inimene selle teema. Palun, Triin. Tere õhtust siis ja alustuseks võib-olla on siin palju juttu olnud erinevatest terminitest või terminoloogiast. Arhitektuuriteadlane, arhitektuurikriitik, arhitektuuri ajaloolane, arhitektuuriteoreetik ja nagu siin sellest viimasest diskussioonist ka välja tuli, et tõepoolest kriitik on võib-olla kõige spetsiifilisem või selline kõige kitsam määratlus ja tõesti tänapäeval võib-olla tõesti kõik võivad olla kriitikud teatud reservatsioonidega muidugi. Kunstiakadeemia väljastab meile kunstiteadlasi, arhitektuuriteadlasi, kus siis viimase juba varsti 20 aasta jooksul on põhilised arhitektuurist ja kunstist kirjutajad kas siis õpetanud või siis selle kooli lõpetanud. Et kui rääkida arhitektuuri teooriast, mis võiks olla kriitika taga mingit pidi, siis jääb alati küsimus, et mis arhitektuuriteooria iseenesest on, kas ta on ta interpreteerib, kas ta tõlgendab olemasolevat keskkonda, räägib olemasolevatest majadest või on ta nii-öelda programmiline, kas ta pakub paremaid lahendusi, kas ta pakub uut visiooni, kas ta pakub uut nägemust või sellist oma vastust olemasolevale keskkonnale või näeb midagi nende majade taga, mida ta või selle keskkonna taga, mida ta siis antud hetkel näiteks analüüsib. Ja arhitektuuriteooria sõna juba iseenesest või teooria sõna eesti keeleski viitaks rohkem sellele, et kõik me teame, et teooriat kirjutatakse, praktikat tehakse. Kui sa ütled midagi, et see on teoreetiliselt nii, siis see tähendab, et see tegelikult ei ole nii, praktiliselt on see midagi muud. Ja tegelikult ilmselt on arhitektuuriteooria siis diskursus, mis on mõlemad, ta nii eriti veel väikeses siin arhitektuuriteaduse ja Eesti ruumist rääkides ta ei ole kindlalt ainult interpretatsioon või ta ei ole ainult programmiline, vaid ta ilmselt üritab olla mõlemat. Kui Adrese sissejuhatuses, mis ta välkloengu juurde kaasa kirjutas, oli juba põgusalt juttu, et teooria on muutunud, arhitektuuri teooria on teisenenud, siis et rääkida praegusest võiks põgusalt rääkida sellest, mis oli või millises positsioonis või millises seisukorras arhitektuuri teooria siin pool sajandit tagasi oli, siis tõepoolest nüüdseks on 60-70-ndad juba nii ammusesse aega vajunud ja tegelikult on ju esmalt tuleb siis vaadata Ameerikasse. Arhitektuuriteooria selline oma kõrgel kujul kolis 60-ndatel aastatel Ameerika idaranniku ülikoolidesse ja mitmed Euroopa arhitektidki on pool irooniliselt öelnud, et selleks, et teada, mis see arhitektuuri teooria tänapäeval on, pean ma minema ilmselt Ameerikasse seda kuulama. Ja üks sellise kõrge teooria
suuvoodreid on alusõna, ütleme siis selliseid esikõnelejad. Michael Hayes, kes on avaldanud ka raamatu arhitektuuriteooria alates 1968, mis peaks nagu kokku võtma siis kaasaja arhitektuuriteooria sellised alustekstid, on siis ka nagu märgiliselt paika pannud, mida see arhitektuuriteooria muutus endas sisaldas. Ta väitis, et alates sellest ajast, alates 60-ndate lõpust siis tegelikult arhitektuuriteooria haaras enda alla arhitektuurikriitika. Ta haaras enda alla arhitektuurikultuuri selles mõttes, et kultuur ei teki enam spontaanselt, vaid ta ütleb, et seda tuleb teadlikult konstrueerida, dekonstrueerida üsna enesekesksete teoreetiliste protseduuride abil. Ehk siis arhitektuuriteooria tema käsitluses ja tema ringkonna sellises praktikas kujunes väga autonoomseks. Tänapäeval seda nimetatakse kriitiline teooria, siis kõik selline vastanduv ühiskondlikele protsesside ja kõikidele tendentsidele selgelt selline vastanduv, autonoomne, iseseisev teema. Arhitektile piisab, kui öelda nimi Peter Eisenman võib-olla. Nüüd tänapäeval räägitakse sellise teooria surmast, mitte tänapäeval, aga juba mõnda aega. Mõned kriitikud on selleks pannud ka ajas paika, et kui aastal 2000 ilmus sellise Ameerika teoreetikute kultusajakirja Assemblaaži viimane number, et siis sellest ajast on ka teooria surnud ja just nimelt selline kriitiline, vastanduv, väga autonoomne arhitektuuriteooria ja asendus sellise nähtusega, millel on palju nimesid, millel õieti oma sellist koherentset teooriat võib-olla ei olegi taga, on ta siis postavangard, on ta postutoopia, utoopiline realism, mis iganes. Ja see on siis teemad arhitektuurist, kirjutamise viisid, arhitektuuri tegemise viisid, mis erinevalt varasemast ajast on palju rohkem seotud kaasaja ühiskonna nähtustega. Nad ei ole kindlasti sellised, ei üritata enam vastanduda, vaid pigem integreeruda, pigem leida märksõnu ja ühiseid seoseid majandusest, popkultuurist, mis iganes logistikast, millest kõik arhitektuur ju toitub ja mille jaoks ta oluline on. Milline on selle uue maailma kaasaja 90-ndate 21. sajandi sellise maailma arhitektuuri teooria, kas ta üldse on veel kriitiline, kas üldse saab rääkida kriitikast, siis umbes selliseks, mul on mõned pildid teemus, et umbes see lihtsalt Rem Koolhaasi, kellest kui ei saa üle ka ümber viimase 20 aasta arhitektuuriteooriast ja arhitektuurist kirjutamise viisidest rääkides, tema selgelt teadlikult irooniline, teadlikult selline arrogantne raamat siis uue aja arhitektuuri kujutamise viisidest, arhitektuurist kirjutamise viisidest ja selle nagu representatsioon, loomulikult see on nagu üks äärmus, aga tore sellegi poolest. Ja loomulikult lõputult korratakse seda, kuidas selle uue olukorra või uue maailma korra juures arhitektuur on äärmiselt laialivalguv, seesama sõna interdistsiplinaarsus, mis tähendabki seda tegelikult, et puudub see ühine keel, millest siin oli ka enne juttu, et on väga palju erinevaid segmente, erinevaid harusid, kuhu suunas muuhulgas ka arhitektuur liigub ja kasutatakse väga erinevaid sõnu, väga erinevaid keeli, piisab vaid
piisab vaid võib-olla märkamast või piisab märkida siis selliste arvuti maailma ja arvuti maailmaga uusi virtuaalseid reaalsusi konstrueerivate arhitektide sõnavara, mis eelkõige on siis programmeerimis- ja arvutitarkvara sõnavara, millest tegelikult on väga raske aru saada nii-öelda tavatasandil. No ilmselt mind kutsuti siia selleks, et Aegre Maja toimetanuna olen ma siis pakkunud platvormi nii-öelda Eesti arhitektuuri kujutamiseks, erinevaid esitamisviise võimaldanud ja siis ka arhitekte kirjutama sõna otseses mõttes vahel sundinud. Ja mõnes mõttes Eesti kontekstist rääkides uus nii-öelda selline yes-režiim või selline kõike tolereeriv, kõike lubav, selline postutoopiline maailm sobib väga hästi sellise Eesti neoliberalistliku majanduspoliitika, kultuuripoliitika, millega iganes. Ehk siis Eesti, samamoodi nagu ka Eesti arhitektuuris räägitakse, siin kultiveeritakse sellist dünaamilisust, tõhusust, paindlikku suhtumist kõigi arhitektuuriga seotud problemaatikasse, eelkõige siis ka vabadust nii vormis kui ka vabadust igasugustest piirangutest ja normidest võib-olla. Loomulikult on oluline olnud maja puhul või üldse kaasa arhitektuuri puhul see nagu laieneb väli, kuidas arhitektuuri esitada, kuidas keskkonda edasi anda. Kahtlemata on ja jääb väga oluliseks selline klassikaline autoripositsioon, piltide korralikult kvaliteetselt tehtud arhitektuuripiltide abil, arhitektuuri edasiandmine ja see tegelikult on oluline just arhitektidele endale, sest kõigi nende aastate jooksul ei ole keegi kunagi nurisenud ühegi tekstiga, küll aga pole pildid piisavalt suured või piisavalt head olnud. Samas on arhitektuuri kriitika muutunud või arhitektuuri kriitika meetodid ja vahendid, väljundid on muutunud väga palju mitmekesisemaks. Siin on mul lihtsalt valik üheks teemaks näiteks foto, pilte ja autoreid, need on kõik välisfotograafid, kõik, keda majas on avaldatud ja kuidas nagu keskkonna pildistamise abil nii-öelda mitte siis verbaalse, vaid pildilise edasiandmise abil saab samamoodi arhitektuurikriitikat võib-olla teha. Siis puhtalt Photoshopiga tehtud maailmad, mida väga paljud pärast, kui need majas avaldati, ei saanud üldse aru, et need olid arvutiga tehtud maailmad, arvutiga tehtud majad, et tegelikult arvati, et see ongi nagu päris maailm ja päris majad. Teine on lihtsalt ka paar näidet majas ilmunud kaardistusprojektidest, ehk siis kuidas anda edasi linnaruumi, sellised personaalsed jalutuskäigud, personaalsed kaardid, siin on siis kahe arhitekti ettepanek jalutuskäiguks ümber Tallinna vanalinna ja vanalinna sees. Siin on siis kaardistamine juba üle eestilisel tasandil siis Joint Space'i projekt, mida ilmselt väga paljud teavad, ja siis linnalabori Tallinna kaart, selline personaalne kaart, kus see kaardi koostaja konkreetselt siis mida mis hetkel koges ja mida ta soovitab siis ka vanalinna tuleval turistil vaatama minna. Ja linnaaktivism kindlasti jälle ka selle kajastamine ja see temaatika, mis on ka kindlalt selline 21. sajandi
arhitektuurikriitika või arhitektuurist rääkimise teema ja kõige tuntum siis mingid aastad tagasi Kunstiakadeemia ette tehtud ülekäigurada ajal, kui seal veel oli maja. Ja siis arhitektuurikriitika, mis ei pruugigi üldse olla arhitektuur, vaid hoopis midagi kolmandat, infrastruktuur ja majanduspoliitika ja kõik selline. Ja selle projekti puhul näiteks kaasnes sellega hoopis autorite enda selline blogi või seletuskiri oli näiteks päeviku või sellise blogi kujul, mis andis seda protsessi kõige vahetumalt ja kõige paremini võib-olla edasi. Pilte mul konkreetselt rohkem ei olegi ja arhitektuuri ühest küljest on arhitektuurist kirjutamise väli tohutult laienenud, teisest küljest on siiski tugevalt säilinud see, kui oli jutt, et ei ole enam seda sama ühist keelt või ühist sellist alust, et see sama didaktiline või õpetuslik pool tegelikult mingis aspektis on arhitektuuri representeerimise puhul ehk viisis, kuidas seda näidatakse, mis keeles sellest räägitakse, väga tugevasti säilinud just tohutute koduajakirjade massi näol ja inimesed tõepoolest ostavad, loevad ja kujundavad nende järgi oma kodusid, sest arvukatel visiitidel erinevatesse kodudesse, mis ma oma töö tõttu pean pildistama, siis inimesed tõepoolest koristavad need pillikusel puhtaks esmalt, kui need oleme fotograafiga, sest nii ju peab olema, nii ajakirjamaailmad on loodud. Ja teiseks nad tõepoolest nagu võtavad šnitti, isegi kui see on ebapraktiline ja konkreetsele perele ja kodule mitte sobiv lahendus, siis reeglina on see perenaine, kes tõesti südamest usub, et tal on kõik hästi, sest see nii on, et tõesti on tajutav see hästi tugev selline didaktiline või selline õpetuslik pool, mis arhitektuuri meedial tegelikult ühiskonnas ja meedia väljal on. Ja lõpetuseks teadurid, arhitektid ise kirjutavad väga harva ja tegelikult meedia seisukohast arhitektuuri ennast defineerib ka see, kuidas meediaruumis temast kirjutatakse, milliseid väljendeid kasutatakse, kuidas seda vahendatakse. Selles mõttes see arhitektide hääl tegelikult väga palju defineeriks ka arhitektuuri ennast, et ta jääks võib-olla ühest küljest liiga selliseks kõrgteoreetiliseks või siis liiga selliseks kodukujunduse didaktikaks. Jah, kirjutage rohkem. Nii, kas on küsimusi Triinule? Sa rääkisid suhteliselt palju sellisest kultuurikriitikast, mis võib-olla ei ole sõnaline. Mis sa arvad, kuivõrd valmis on nii-öelda kirjutavad arhitektuurikriitikud või arhitektid ise mittesõnalise kriitika jaoks? Ma mõtlen näiteks isegi seda, et tegelikult arhitektuuri tajutatakse või tunnetatakse kõige paremini maju külastades või vaadates või nendes viibides. Aga ülivähe tegelikult toimub sellist vahetut suhtlemist või seda vahetut kriitikat, mis võib-olla jääb nagu sõnaliseks. Võib-olla see on see, et keegi osutab mingitele vigadele ehituses või majades. Et ikkagi mõeldakse kriitika eelkõige sellist nii-öelda kirja pandud kriitikat. Seda kindlasti jah, ja tegelikult ka sellist mitteverbaalset kriitikat teevadki mitte teadlased, vaid ikkagi arhitektid ja disainerid, kunstnikud, et see on nende, pole midagi teha,
et see on nagu nende töövahend, selline mitteverbaalne. Ja loomulikult on igal sellisel asjal oma roll ja verbaalne tekst on, sõnaline tekst on kindlasti kõige selline näpuga näitavam ja paikapanevam. Et siin on see valesti või et selle maja taga võib olla see ja see ideestik või ideoloogia. Aga lihtsalt see väli on nagu võrratult palju laiem, et sellele tasuks ka tähelepanu pöörata. Või seda on nagu mul rõõm olnud avaldada, ütleme. On veel saalist hääli? Ma ise küsin natuke sellise, ma võib-olla aiman seda vastust, aga ma tahaks teada, et kunagi oli majal see, et vist olid ainult arhitektid kirjutasid ise oma majadest, nagu uutest majadest mingi seletuskirja teksti. Ja siis mingi hetk see muutus ja praegu vist pooleks midagi. Kuidas see toimub, mille põhjal sa seda otsustad, mis hetkel sa, kas sa kellegi kohta tellid, mingite majade kohta tellid selle kriitikult ja mingite majade kohta ütleb autor, et ma tahan ise seda seletada, kuidas see täpselt käib? No on arhitekte, kes põhimõtteliselt ei kirjuta, kes heal juhul lubavad siin kitkofoniga enda juurde. Või siis on arhitekte, kes tahavadki teadlikult, et las keegi kolmas ütleb midagi väljaspoolselt tema objekti kohta. Ja on siis ka grupp, kes ise kirjutavad hea meelega, teoretiseerivad ise hea meelega, et see on väga selline, et siin ei ole nagu mingit sellist kvooti, et see on väga lihtsalt isikust nagu kinni või sellest arhitektist kinni. Et ma arvan, ajaloo seisukohast on see igati hea, kui arhitektid ise midagi arvavad nende majade kohta. Ma just tahtsin öelda, et ajaloolane mida see ütleb, et tahaks lugeda seda, et mida nad ise sel hetkel on nagu, kuidas nad põhjendavad, sest et tihtipeale on see nagu need harvad korrad, kui arhitekt kirjutab midagi ja seletab, sest et üks asi tõepoolest oli jutu nendest erinevatest kriitikakanalitest, siis mis nagu visuaalsest kunstist me teame, eks ju, visuaaluuringutest, et foto on ambivalentne, et me ei tea, kas see tühi väli seal on, kas see on see, et see näitab, eks ju, selle maailma kadumist ja kõrve ja tähenduste kadu ja nii edasi, või see on vau, cool, lahe, nii peabki olema, eks ju, et me ei tea seda foto põhjal. Aga lihtsalt arhitektide enda kirjutamise kohta, et väga tihti sa saad lihtsalt seletuskirja, mille tee siis kuidagi ümber. Et selles mõttes seda ei ole nagu, see on lihtsalt hoopis teistsugune funktsioon projekti seletuskirja. Mäletan seda, et kui me tegime kogu see ajakirja maja mingid külalisnumbrid, mis aastas oli 90ndate lõpus ja siis Vilen Küdapu vist kirjutas luuletuse. Ja siis Andres Alver saanud kuulda, et Vilen Küdapu kirjutas luuletuse, kirjutas ka luuletuse. Või oli see vastupidi? Kui ei ole rohkem küsimusi, siis ma annan üle Koti ja tänan teile.